Kiko ta SOGA? SOGA no ta AIB. AIB i SOGA ta dos entidat diferente. SOGA ta e direktiva, John Hodgson i mi persona, ku nos raad, i nos ta wòrdu asistí diariamente den e trabou dor di personal di AIB, no dor di gerensia di AIB. Dus esei ta hopi importante. SOGA ta ofresé nos fondonan di penshun oportunidat pa invertí ku un interes mas haltu ku nan ta haña na banko i ku ménos riesgo si nan mester bai invertí pafó, ku pa kolmo tin hopi restrikshon pa invertí pafó komo fondo di penshun. Nos ta invertí e fondonan den edifisionan pa e bien general, anto hospital tambe ta kai bou esaki. E plaka ku nos a paga pa e tur e proyektonan aki no ta plaka di gobièrnu, e ta plaka di e e lendersnan ku ta e fondonan di penshun, entre otro. Tin banko tambe ku a fia plaka, fia nos plaka, pero prinsipalmente ta e fondonan di penshun. E plaka di e proyekto di hospital partikularmente no ta bai afó di Aruba tampoko. Tin tur e kontratistanan enbolbí ta lokal. E trabounan spesialístiko a wòrdu hasí dor di e kontratista general OHL. I gobièrnu ta paga bèk soga e fiansa ku nos a hasi pa hospital pa medio di hür. Dus poko poko gobièrnu asina ta aliviá tambe e peso riba kaha di pais Aruba dor di ku nan por paga bèk poko poko. No mester paga e proyekto delantá i despues purba haye bèk via belasting. E situashon aktual, Manera boso sa, e kontratista OHL i SOGA nos a disidí di parti fe otro, parti kaminda. Danki na e relashon amikal i profeshonal ku nos tabata tin di tantu aña ku nan ta traha akinan, nan a bin kuminsá ku e proyekto na 2014. Nos a yega na un areglo, un akuerdo hopi lihé i hopi benefisioso pa ámbos partido i sigur pa SOGA. Ounke ámbos banda ta lamentá ku e a yega asina leu, nos a disidí, manera mi a bisa anteriormente, pa stòp awor promé ku nos bira enemigo di otro. Ku hospital mes ta eksistí un bon relashon tambe. Pasobra nos ta den nan kas kaba seis, shete, ocho aña nos ta den nan kas. Dus nos tin un bon relashon ku nan, profeshonal pero tambe amikal. Mas ku 90% di e proyekto ta kla. Falta ménos ku 10%. I un gran parti di e material ku mester ta sea na Aruba kaba òf e ta na kaminda, as we speak. Dus den e situashon aki, pa nos tabata e mihó solushon pa dispidí di OHL ku nan akuerdo, i e akuerdo mester wòrdu finalisá ainda dor di e abogadonan, pero e sobrá di trabou no ta spesialístiko ku nos no por hasié ku nos propio kontratistanan ku ya kaba a traha tur e añanan aki riba e proyekto.